Man, this like a scare that, you know, yus ua neeg nyob koj tsis muaj tsev neeg. Or like you're not born with a purpose. But you have to understand yourself that every family is different. Koj tsev neeg tseem yug los mixed race, this kev sib ntxub is always gonna be there. Tus neeg, I come from a big family, okay? From what I can explain, kuv yeej yug los ntawm ib tsev neeg loj, but kom yus take care tau ib tug ntawm yus tsev neeg, yuav tsum muaj kev sib pab. Not a lot of people emphasize it on themselves, 'cause lawv ntshai tsam tib neeg phem ua rau yus tsev neeg, of course. Yog ntawd tej muaj ntau yam koj qhia tsis tau, tiam sis yog lus pab xwb, it's okay. Koj piav tias kuv pab koj, kuv tsev neeg zoo li cas los, it's understood that yus ua neeg nyob, txawm yog leej twg, whether tib neeg saib tsis taus koj over your looks, over your, koj yog tus neeg zoo neeg phem, koj yog tus neeg muaj tattoo, koj yog tus neeg, you know, you have, koj tsis muaj ethics, koj tsis muaj etiquette zoo, koj noj mov nrog tes, ces koj yog lus Hmoob, ces koj yog Hmoob tsis paub dab tsi, tus neeg ruam. You know, all this allocate, sawv kev rau ib qho ntawd, nws ua ib tug neeg npau taws tau. But tiam sis in a family oriented family, muaj ntau yam tib neeg tsis kam accept. No tias, yog koj yog tus neeg quav yeeb kuv yeej tsis nyiam, okay, but in the past, tib neeg yeej piav tias, okay, smoking nws yog ib qho that's like a social habit, koj qhib tug luam yeeb koj haus, koj tsis nyiam leej twg, tiam sis yog luam yeeb or just other things, vim koj lub race los yog koj yog ib tug neeg ntxim ntxub. Tib neeg yug los muaj ib lub cwj pwm txawv ntawm ib tug, txawm yog yus tsev neeg, yus tus muam, yus loj rog, tus no me ntsis tub nkeeg, tus no tub nkeeg dua tus no. Los ntawm ib tug mus rau ib tug mas yus saib xyuas mas yog at times tej zaum yus hlub no xav phem txog lwm tus, ces yus npau taws rau yus tsev neeg. Los yog yus mus ua hauj lwm yus sab ib hnub yus npau taws rau lwm tus, koj mus seek help los tau. Muaj internet, muaj, koj tau them me ntsis nyiaj tab sis muaj internet koj, yog koj tsis muaj, koj muaj kev ntseeg qub no ces koj tau mus nrhiav ib tug txiv neeb, ua neeb ua yaig plig hu plig rau koj tsev neeg. Yog koj yog neeg ntseeg tshawj, koj tau mus noog koj tus pastor, koj lub local church. Tiam sis muaj ntau yam hauv lub neej tib neeg tsis to taub, it's because peb yog tib neeg xwb. Peb yog tib neeg peb yeej tsis nkag siab yog vim cas lub neej no zoo li no, hnub no kuv xav zoo hnub ib kuv twb xav phem no. Ib tug hauv lawv lub paj hlwb no tej tsis xiam tias tus no yeej phem rau kuv thiab kuv yeej tsis pom zoo. Tiam sis hauv ntiaj teb no yeej muaj tib neeg vwm lawv hlwb yeej xiam lawm. Tiam sis no tam sim ntawd yus tsev neeg, yus tsev neeg puag, yus los zaum sib tham txog tej teeb meem no ces nws ua koj to taub. Tiam sis yog koj in a real big predicament, ces yog koj tsev neeg, koj need professional help. Rau ib leej twg it's not easy. Rau kuv, I need some help. Kuv yeej tsis yog ib tug neeg zoo tas mus li, kuv yeej muaj temper thiab kuv npau taws. Tab yus tus kheej yog yus paub tej yam no ntawm koj lub neej, ces koj nrhiav tej yam no kom koj nrhiav tau self improvement, koj nrhiav tau qhov ntawd, ces koj tej muab qhov ntawd los saib hauv koj lub neej tej pab kho tau koj lub neej. A lot of things tib neeg tsis to taub, Life's not for free and you know, muaj ntau yam, it's gonna take ib tiam ob tiam ntau tiam to go. So in many cases, yog koj tsis tau tau, koj tau nrhiav ntawm koj tus kheej dab tsi koj really need to pauv los yog kho koj tus kheej twb pab tau koj.